Diolch mawr Sue a diolch gyfeillion. Anrhydedd yw cael sefyll o'ch blaen bore yma yn cynrychioli pobl da Llanrwst fel ymgeisydd Plaid Cymru dros Ward Crwst a Fina ddim ond yn 20 mlwydd oed. Braint o'r mwyaf fyddai cynrychioli pobl Llanrwst fel cynghorydd sir, bod yn wrth fy modd yn cael y cyfle i weithio dros y dref sydd wedi bod yn gartref i mi erioed. Byddwn yn ymroi i'r gwaith pwysig hwn gyda brwdfrydedd, gawn wneud fy ngorau pob amser dros pobl Llanrwst. Yn dilyn pleidlais Brexit, awgrymodd arolwg barn YouGov bod 75% o bobl rhwng 18 a 24 oed wedi pleidleisio i aros yn yr Undeb Ewropeaidd yn groes i ganlyniad y refferendwm. Ond, wedi dweud hynny, mae'n rhaid adrodd bod y nifer o bobl ifanc sy'n cymryd rhan weithgar mewn gwleidyddiaeth yn peri gofid a siomedigaeth. Cylch cythreulig ydy hyn. Dydy rhai sy'n teimlo'n anfoddog gyda'n cyfundrau wleidyddol ddim eisiau cymryd rhan, ac o achos hynny, nid yw pethau newid. Mae pawb yn teimlo'r dirwasgiad, ond credaf mae'r pobl ifanc un o'r grwpiau sy'n cael ei isgynrychioli fwyaf mewn gwleidyddiaeth sy'n dioddef weithaf dan law llymder y Toriaid. Hoffwn felly manteisio ar y cyfle hwn i fod yn bencampwr dros pobl ifanc o fewn Cyngor Sir Conwy a'i hannog i gymryd fwy o rhan mewn gwleidyddiaeth a materion lleol sydd yn bwysig iddyn nhw. Fel y glwsom gan Leanne Wood yn ei haraithoi, mewn arolwg, Cyngor Sir Conwy yw'r cyngor sy'n perfformio orau a'r cyngor mwyaf boddhawl yng Nghymru yn ôl y trigolion. Mae mawr ddiolch i dîm Plaid Cymru Conwy am hynny, gan mae'r blaid sydd wedi bod yn arwain y cyngor ers 2008. Roeddwn ni ddim ond yn 11 bryd hynny. Mae cynghorau Plaid Cymru yn arwain y blaen mewn llawer o meysydd, gan gwynnus addysg a gofal cymdeithasol. Dros y blwyddyn diwetha, mae Cyngor Conwy wedi cyflawni llawer iawn o bethau. Cyflawnodd 54% o ddisgyblion, er enghraifft, raddau A, I, A, Seren, I, Ec mewn pynciau craidd tyga I. Mae'r cyngor wedi cefnogi dros 80% o bobl hyn i ddod o hyd i'r gofal cywir, a bod yn parhau i gefnogi gofalwyr didal sy'n caniatau i bobl hyn aros yn annibynnol am gynhyred a phosib. Mae 237 o swyddi wedi'i chreu gan y cyngor neu ddiogelu drwy gymorth ariannol dros y flwyddyn diwetha. Llynedd, cafodd 49 o bobl ifanc cyfleoedd prentisiaethau gyda'r cyngor, y credym yn awyddus i gynyddu'r nifer o brentisiaethau er mwyn rhoi mwy o gyfleoedd i bobl ifanc aros yn hiadaloedd i gael gwaith a chael y sgiliau cywir i gefnogi eu gyrfaoedd. Mae'r cyngor wedi sicrhau dros y flwyddyn diwetha 11 digwyddiad mawr o fewn y sir, sy'n dod ag incwm i busnesau lleol a sy'n creu swyddi. Ac mae rhaid nodi hefyd bod y nifer o dwristiaid i Gonwy wedi cynyddu yn sylweddol. Hefyd, mae'r cyngor yn gweithio'n galed iawn i greu fwy o dai fforddiadwy i bobl lleol a theuluoedd ifanc. Rydym wedi cyflawni hyn oll gyda llai o arian a llai o adnoddau. Fel cynghorydd sir, bod yn anawyddus i gyfnogi busnesau lleol, hybu adnoddau cymunedol ac annog mentrau newydd. Cwmnïa bychain yw asgwrn cefn trefi gwledig fel Llanrwst, ac mae sicrhau economi ffyniannus yn holl bwysig i'r ardal. Rwy'n credu'n gryf mewn bro garwch a chefnogi yn economi lleol. Mae rhaid gweithredu o lefel lleol a gweithio ar ei fyny, nid y ffordd arall rownd. Plaid Cymru yw'r unig blaid Gymreig. Does dim rhaid i ni foddhau i unrhyw fos yn Llundain neu dilyn unrhyw agenda Brydeinig. Plaid Cymru yw blaid y bobl, blaid y gymuned, ni yw Plaid Cymru. Hoffwn adleisio yr hyn ddywedodd Leanne Wood ddoe, i'r rhai ohonoch sydd wedi'ch gwneud i deimlo yn ddigroeso yng Nghymru yn ddiweddar. Mae egwyddorion y blaid yn glir. Mae croeso i chi yng Nghymru ac mi fydd wastad croeso i chi yma. Does dim ots os ydych chi'n enedigol o Gymru neu beidio. Dim ots beth yw eich mamiaeth, dim ots sut ydych chi'n addoli neu pwy ydych chi'n eich garu. Mae Plaid Cymru yn blaid i bawb yng Nghymru. Ac hoffwn orffan hefo hyn.
Newid dithyn byd diwrnod ar ôl yr etholiad. Heblaw am yr allu i weithredu er bydd ein cymunedau ac er bydd Cymru. Ar yr amod, ein bod ni'n ethol cynghorwyr Plaid Cymru, wrth gwrs. Ond wrth greu cymunedau cryf ffyniannus, mae creu Cymru cryf llewyrchus. Ymlaen, diolch yn fawr iawn.